ahli bagian tulang, doktor ahli bagian teuleueng di Amerika. Icok, lheueh icok titel nyan beudôh iwoe u Aceh, dipeuduek bak rumoh sakét umum Sigli. Doktor ahli teuleueng dikenal, meunyoe teuleueng putôh bak jih. Pak keunong Honda sidroe aneuk muda. Patah fa meuyék-yék, mé rumoh sakét umum Sigli. Ka trok doktor ahli teuleueng. Ini segera dipotong. Kalau tidak dipotong ini tidak sempurna infeksi, meninggal. Ideungoe lé adék nyang sakét nyan. Nasihat ka trok Abu Syik, "Abu Syik, doktor lakée koh fa bang ilôn, han ék kuikoh fa bang ku ilôn bék Abu Syik, neupeubloe leumo keudéh, peugét fa bang bék ikoh ilôn han ék." "Soe lakée koh?" "Nyoe ikheun doktor, ikheun lôn lakée koh fa bang, meuhan maté bang." "Oh, Pak Doktor, bisa diobati cucu saya?" "Harus dipotong, Pak. Kalau tidak dipotong, ini infeksi bisa-bisa ya, nggak jadi manusia lagi." Menurut ileumé doktor ahli teuleueng, benar dipotong, karena sikula luwa nanggroe ijak. "Pak Doktor, lôn lakée meuáh, cucoe lôn, lôn mé u Labui bak Teungku Ali mantong." "Oh, silakan." Neubi ronsen. Cok rayong bak Teungku Ali, meurot u Labui, lôn tuan keunan lôn meuubat mak almarhum. Trok bak Teungku Ali dua krek kata geutanyong. "Pakon?" "Teupok, Pak Teungku." "Oh." Peuduek nyan. "Teuh mak?" "Lôn." "Ya, lôn Teungku." "Ék neujaga 3 buleuen?" "Mudah-mudahan ék Abu, bék meumet, bék meumot. Grah neubi ié, jamok neupot, bu neuseuleueng, bék meumot." "Jeuet lôn peuubat insya Allah." Geuboh bak peuen lhée krek, diyueb sikrek, wie sikrek, uneun sikrek, 3 buleuen. Paih 3 buleuen geubuka bak peuen lagée sot fa ijak. Hana paneuk. Nyan lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, S padum. S padum. S7 hai nyak hana geujak sikula meusaboh glah. Maka doktor rumoh sakét beutateupeue lam gampông na doktor nyang leubeh daripada gata. Maka lam gampông keutika-keutika Covid bék tapeucalon sah seumayang di gata, tanyong bak ulama idéh. Tanyong hanjeuet lôn tika bak seumayang keunong peunyakét Covid, tanyong bak ulama ilée, na leubeh lam gampông. Maka keumoe akui keulebihan ureuëng laén. Lam gampông-gampông mak na ureuëng na piah mé rumoh sakét. Geukoh mata. Ureuëng meulahirkan jameun teuingat lé mak. I kamoe jameun meunyoe lahé aneuëk tingkat lapan boh dit aneuëk meuh. 12 boh sapo kamoe aneuëk meuh. Tapi mak aneuk manyak nyan meudék-dék. Aneuëk miet watée lahé bibée bak pisang beueng raya. Meusaboh tan diplah pruet mai. Hana lahé rot lhong. Ubé-bé noe aneuëk ureuëng jameun. Hana tadeungoe operasi mak. Lahé cara biasa lagée geuyue lé Allah rot sarot mai. Maka aneuëk jameun beda. Jinoe ubé kaca kuwa, aneuk manyak ubé kaca kuwa. Ka operasi rumoh sakét umum Zainal Abidin. Nyan. Pre operasi mandum plah rot. Di ureuëng jameun hana mak. Mak lôn Mi Aminah jeuet geumeuubat. Bidan gobnyan geujak poh 1 malam. Kiban nyak Mina, alah hai cuma lagée ka brat lôn sang-sang malam nyoe lahé sinyak, singoh poh 5 lahé sinyak gata. Tapi lôn awoe lé that singoh poh 4, poh 5 lé saboh lôn jak lôn bak gata. Cicok ié keunoe saboh glah. Geucok ié saboh glah geujok bak mi lôn. Nyoe meunyoe na tuoh baca mak jeuet neucok lôn idin beuh. Geurajah lagée kon doa teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hong den-den ikan den-den dalam badan ikan den-den, 7 thon 7 bulan dalam badan ikan den-den. Beureukat doa Nabi Allah Nuh nyang meuku beuteuploh nyang teuploh beuteupat, beureukat doa Tuan Fatimah. Manyak dilalu pintoe teubuka, beureukat kalam kalimah la ilaha illallah. Meubra lahé bayi. Meubra lahé bayi. Meunyoe meutheun bayi nyan meuhambat, meujen, geuyue treun yah aneuk manyak nyan bak pisang dara, geuyue koh bak pisang dara, cruk, beuputôh sigoe, yue duek lam peudée pisang that, diteubiet até pisang bacut nyan neucok. Neuboh lam glah ié, neusukat lam sarong sikin, lhée goe keudeh, lhée goe keunoe, liyue meusyarat mak, sigala-gala syarat, neupeujép haléh jén bak pintoe ma neumiet. Nyan ubat ureuëng jameun, maka mengakui keulebihan ureuëng laén. Nyan di Aceh mantong, mak, mantong. Nyang keujeuet bék tapeuhareuem buet gob nyang hana iéleumé, mak. Nyang keujeuet di Aceh lahé kitab-kitab, mak. Kitab-kitab. Masailal Muftadin mak nyang geukarang lé Teungku Syekh Muhammad Daud Ar-Rum dari nanggroe Rum, dari nanggroe Hadramaut, jak keunoe kuburan pat lam pulo. Juru tuléh Teungku Syekh Kuala. Akhbarun Karim nyang karang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Bayan Tajalli karang lé Teungku Syekh Kuala. Alaiyan sipahya si kitab Bahya Siribée geukarang Teungku Chik Tanoh Abée. Mantong udeb, mantong kitab nyan dum inoe mak, tanda-tanda kiamat, buet Teungku Chik Tanoh Abée. Ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad geukarang kitab, ulama Aceh keuramat lom sigoe treuk. Dum na tingkat keuramat ulama Aceh mak, gohlom na lagée ulama Aceh, ulama laén. Mampu geusamboe neuem bom bak Belanda hana meuledak. So, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Watée bom pesantren Tanoh Abée lé Belanda, Teungku Chik Tanoh Abée geugroe u leueng. Plup, geusamboe neuem bom geutatang. Ikalon lé Belanda, "Yé, hai samboe. Oma, gohlom na ureuëng samboe neuem bom, siapa orang tua itu?" Teukeujot Belanda. Meugeudok-geudok ya Belanda, geusamboe lagée ureuëng samboe bola geugroe Teungku Syekh. Plup, geusamboe neuem bom. Nyoe ceurita nyoe ka lôn lakée idhin bak Cik Fit di Tanoh Abée untuk lôn peugah ceurita nyoe, geuidhin lé Cik Fit. Tapi Teungku salah Teungku peugah, abang gobnyan lom nyang samboe neuem bom, nèk tulôn, kheun Cik Fit. Nyan, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, abang gobnyan lom samboe neuem bom. Plup, samboe neuem bom geutatang. Lam até Belanda nyan meunyoe geurhom aneuëk bom nyan teuh kabeh kée Belanda lam até. Meunyoe meuledak aneuëk bom abéh Tanoh Abée ubena mandum mak. Tapi geusambot lé ulama Aceh, geuhôi Belanda nyak na jak keunoe siat. Nyoe kiriman gata nyak ka lôn sambot, cok tapuwoe gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon uroe nyoe mantong aneuëk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée bak museum Belanda. Tak inoe. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abée lé Belanda, ulôn tuan keuneuk tuan langkah, na pamflet soe bahasa Belanda, jinoe wallahu alam, tiep tahan tuan langkah lé mantong hom. Geudeungoe lé Teungku Chik Awai Geutah mantong geulumpang dua. Teungku Chik Tanoh Abée geusamboe neuem bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat geutôb tungkat Teungku Chik Awai Geutah mantong geulumpang dua. Geujak beusalaman ngon Teungku Chik Tanoh Abée, geuucapkan seulamat ateueh samboe neuem bom. Bak geumumat jaroe kheueh Teungku Chik Tanoh Abée ngon Teungku Chik Awai Geutah beusalaman dua droe ulama. Geuboh nan saboh keucamatan di Aceh, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Nyan ban hanya keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyoe jinoe hai ma, oh, subhanallah, bèk takheun agama meuadat hana lé. Ilôn mi chik lôn Teungku Halimah mak Jeunieb baroe jéh rimueng-rimueng geuna kuburan di Jeunieb. Watèe geuneuk pih halai geuhôi kamoe-kamoe tucoe dudoe sampéng neuk beujeuet waréh ié bu. Watèe mo blang beujeuet teun apam óh buleuen Isra beujeuet teun leumang. Óh buleuen Ramadhan beujeuet neuh timfan óh uroe raya beujeuet teun boh lu ngon kuéh bengkang beu-ék peusaban. Ngon kuéh luwa beujeuet neuh lontong, ngon saté matang beujeuet neuh reunang, ngon kuah daleuca beucarông magun, oh peugon hiasan, oh jampang-jampang, linto barô teuka beujeuet neuh tapé, adé ngon bingkang, oh jampang-jampang, buleuen puasa beujeuet seumula, oh watèe mo blang beujeuet neuh eumpang ngon mayum tika. Neupeugöt wirid, oh meu'en arisan, oh jampang-jampang, musibah teuka, peugöt keulompok, oh lakèe bantuan, peugöt kumpulan, ibu PKK, lakèe bak Teungku Alwi. Nyan modal lam gampông-gampông mak. Tapuwoe adat istiadat hai mak, eh. Hana lé adat-adat geutanyoe inoe. Inoe hai mak lam gampông-gampông meuapam hanjeuet lé ureueng teuh. Inoe muphom mantong mak apam. Na muphom apam mantong inoe. Oh. Nyan apam hai mak kon bahasa gob, kon bahasa droe, bahasa geuboh lé ureueng Aceh. Nama asli Afwan, dari Arab geumè keunoe Afwan, makna Afwan meu'ah. Nyan geuboh nan kuéh Afwan, makna Afwan meu'ah. Jadi, ureuëng keunong deunda di kota Makkah, geudeunda 100 apam. Man pakon teungku geudeunda ngon apam, pakon han ngon timphan mantong, timphan mangat peugöt jih. Apam payah bak tapeugöt, han jeuet balek jih, mita balek apam balek donya. Ha, geudeunda 100 apam nyan. Geujak ureuëng Makkah keunoe geupeunoh teut apam keunoe bak ureuëng Aceh. Óh ka malée ureuëng Aceh geuteut apam, geubeudôh syekh nyan geuwoe keudeh u Arab lom. Ka geujak boh nan di Aceh apam. Nah, apam. Padahai afwan. Ilôn tuan na mak hana treb di kota Makkah. Abi 3 uroe 3 malam di Madinah, 4 uroe di Makkah. Lé geumé-mé lôn lé Abu Paya Pasi. Seumpat geumé lôn lé Abu Paya Pasi, mak jak pajoh apam ureuëng Arab, ya na. Idroe hana neueu apam ureuëng Arab. Di lôn ka lheueh lôn pajoh apam ureuëng Arab. Apam ureuëng Arab mah hana saban lagée apam ureuëng Aceh. Apam ureuëng Arab óh lheueh rayeuk tubai abi. Tubai. Bék lé peue neuhieng keuneuk peugah nyan siat, bah that beu-o, nyan tapeugah geukhém. Apam ureuëng Arab óh lheueh rayeuk tubai, ubena apam ureuëng Arab, inoe tubai. Cara pajoh apam di Arab kon ngon u lagée geutanyoe ngon kuah, kuah yeh, kuah peue kheun lagée kuah lontong abi. Apam ureuëng Arab ubit lipéh jih. Ha, ubit lipéh. Beda. Tapi mangat-mangat apam ureuëng Aceh. Ha, ka? Nyan kueh afwan. Nyan le that-that di Aceh. Nyang keujeuet nyoe ngon ulama-ulama Arab mak meusaudara lagée Syekh Abdul Qadir Jailani. Abdul Qadir Jailani mak geuteupeue teudong Islam di Aceh geukirém syekh sidroe keunoe geujak peunoh péh geundrang. Tabeudôh gata hai Syekh Rafi'i, tamijak u Aceh tapeunoh péh geundrang bak ulama Aceh. Di Aceh ka lahé para aulia Allah, tapeunoh péh geundrang. Geubeudôh Syekh Rafi'i, beudôh geujak keunoe u Aceh geupeunoh péh geundrang bak ulama Aceh. Ka malée ulama Aceh geupéh geundrang, geubeudôh Syekh Rafi'i geupuwoe lom keudeh Meukah, geuduek rapat ulama Aceh hai. Nyoe geundrang nyoe jeuet keu adat di Aceh. Peue taboh nan sampoe kiamat donya bék diubah-ubah lé. Bék tuwoe teuh keu syekh keu gurée tanyoe geukirém Abdul Qadir Jailani geuboh teuk Rapai, padahai kon Rapai, abi Rafi'i. Nan syekh geukheun Rapai tanyoe. Tanyoe Aceh kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Ya, taboh nan aneuk Ibrahim tahôi Sibram. Taboh nan aneuk teuh, apa kheun, Abdul Razak tahôi Radak tanyoe. Taboh nan aneuk teuh Bardan tahôi Beureudan. Aneuk inong-inong watée balée geuboh nan limat Aisyah, ijak kuliah Banda Aceh, ijok nan keu cowok Iin. Gét that geulit asai. Jadi taubah-ubah bahasa, teuh hanjeuet mak taubah bahasa dosa balah lagée na droe nan. Ya, kan? Hajat tingkat-tingkat nan, nan lagée nan kueh, lagée nan moto, Damri, pane nan ureuëng keu nan moto, ya, kan? Saboh gét nan, nyang geusayang lé Allah, geusayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet di Aceh mandum mak, mandum nyan adat-adat ata geupeudong ulama, adat istiadat. Nyang keujeuet mak tadong rot Saidina Ali geutanyoe na mak tujoh boh keuturonan sagai. Meunikah Ali ngon Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Saidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atawa Mustaqim. Maulana Ishak menikah ngon putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang pertama Raden Rahmat tinggai Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Nyan tujoh keuturonan rot Saidina Ali tanyoe. Nyang inan rot nan lahé ulama-ulama syekh-syekh kon Habib, syekh-syekh, syekh mandum. Teungku Syik Abu Geta, Teungku Syik. Nyan syekh-syekh rot nan lahé mak. Nyang cukôp tasayangkan na mak Maulana Ishak rhot u Gayo keudeh. Peungaroh bahasa di Aceh, gadôh seujarah di Aceh. Karena bahasa Gayo, bahasa Aceh jiôh that beda. Geutanyong lé ureuëng Gayo. Ban tajak u Beuneuh Maria, "Soe geh ko kini win?" Kiban jaweueb, "Soe geh ko kini win?" "Mane ama." "Pajan trok keunoe nyak?" "Baroe apa." "Soe lak ko miyueb kubiran?" "Ikeue geureusana hali lang aku lak miyueb kubiran. Nyoe bék na halangan singoh lôn woe lom keudeh Bireuen." Nyan bahasa Gayo. Maulana Ishak rhot Gayo. Rhot Gayo. Nyang keujeuet seluruh bahasa hanjeuet tangejek-ngejek, mandum bahasa na roh bahasa Al-Quran. Salah saboh bahasa di Aceh Teungoh mak. Bahasa lam Quran, "Aku mau tidur." Bahasa Aceh lôn keuneuk jak éh. Dalam bahasa Gayo, "Aku molé nomi keujeup." Win kunol koisin, "Aku molé nomi keujeup." Nyak ka duek kah sa sinoe lôn keuneuk jak éh siat. Bahasa Gayo geuboh nan nomi. Bahasa Aceh jak éh. Nomi hai mak asal kata azan subuh. As-salatu khairum minan naum. Lebih baik bangun daripada tidur. Maka tidur bahasa Gayo nomi, tidur nomi bahasa Gayo. Jaéh bahasa Aceh. Mandum bahasa di Aceh na roh bahasa Al-Quran. Dan le that-that meusampôh bahasa Cina. Ureuëng Aceh bahasa Cina. Camca kon bahasa Aceh. Camca. Ha, nyan bahasa Cina. Bajée koko takue Shanghai, tulen bahasa Cina. Koko bahasa Cina, abang bahasa Aceh. Takue Shanghai lagée bajée lôn tuan, nama profesi nanggroe Cina, profesi Shanghai. Makna Shanghai lurus, bajée abang takue lurus. Geuboh di Aceh, bajée koko takue Shanghai, tulen bahasa Cina. Bahasa Cina di Aceh. Nyan bahasa geuboh. Tapi ka jeuet keu bahasa Aceh. Meujampu na bahasa Arab, na bahasa Cina. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo mak. Tatanyong bak sidroe ureuëng pane neuwoe cipo, lôn woe Takengon, Teungku, pat tinggai droe di gampông Ita. Nyan bahasa Gayo gubernur Ita. Kon Ita mak. Maulana Ishak ataupun kerajaan Ishak keturunan Rasulullah tinggai di Takengon, di Gayo. Geuboh nan gampông Ita. Lam kitab karangan ulama Aceh bukan gampông Ishak, Maulana Ishak dalam bahasa Gayo gampông Ita. Jiôh bahasa, pengaruh bahasa beda. Padahai Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina di Provinsi Shanghai, Raja Xiang Ho. Nyan dub keukuatan ulama Aceh nyan. Hana soe lawan meusidroe, hana sineuk aneuëk budé dipo teuh ulée gobnyan. Geupeuteubiet gob lam agama droe, geupeutamong Islam lé Maulana Ishak, dum nan keukuatan ulama Aceh, han jiteubiet aneuëk budé. Maulana Ishak geujak u Provinsi Shanghai. Ubena agama Hindu nanggroe Cina, teubiet agama Hindu tamong agama Islam. Dikalon lé Raja Xiang Ho. Orang dari mana ini Maulana Ishak ini? Hebat sekali, orang saya keluar agama Hindu masuk agama Islam. Apa ilmunya dipakai di Aceh datang ke sini? Tidak ada orang yang lawan. Geubaca sejarah lé Raja Xiang Ho, maka Cina carông mak. Sampai Rasulullah tuntutlah ilmu dari ayunan sampai negeri Cina. Cina carông that hai lawan ureuëng laén apabila ureuëng kelebihan. Nyan carông Cina kon lagée teuh Aceh. Ban bacut carông aneuëk gob ka tatampa. Bék jeuet jih keutua. Dan ék geutanyoe. Maka lahé generasi bangai. Cina dipelajari apa ilmu dipakai bisa keluar agama Hindu. Bak dibaca-baca, diteumeung teuk sejarah Laksamana Malahayati, pasukan inong balai nyang kuburan di Krueng Raya. Ini raja perempuan di Aceh, satu lagi paling hebat raja perempuan. Kalau dia datang mengunjung Maulana Ishak di perang kita bisa kalah. Dingieng ateueh nyan aneuëk nyang inong. Ini harus silaturahmi dengan Laksamana Malahayati di Aceh. Dipreh rayeuk aneuëk langsung diangkat menjadi raja. Nama aneuëk Raja Xiang Ho, Putroe Neang Ting Ming. Neang Ting Ming bahasa Cina. Angkat menjadi raja aneuëk. Untuk silaturahmi ngon Laksamana Malahayati keunoe u Aceh. Dub nyan yo raja Cina keu Laksamana Malahayati ureuëng inong memang. Yo that-that. Watée dikirém aneuëk silaturahmi ngon Laksamana Malahayati, dikirém teuntra mak ribuan teuntra dikirém. Peungawal Putroe Neang Ting Ming pakai bajée koko takue Shanghai. Maka di Aceh lahélah Abi Koko takue Shanghai. Cina mé keunoe isintat Putroe Neang Ting Ming. Laksamana Malahayati geusiapkan beberapa buah payong kuneng untuk preh tamu di luwa, karena tamu yang datang orang perempuan, seorang raja dari Cina. Di mendarat rot Krueng Aceh, bak pasai Keut Peunayong mak, isinan di teungoh Putroe Neang Ting Ming geusambot ngon payong kuneng lé Laksamana Malahayati. Geusambot ngon payong kuneng. Uroe nyan phon lahé payong kuneng. Geudong Laksamana Malahayati, "Wahai ibu-ibu, anak-anak saya yang gadis-gadis, pada ini hari saya nyatakan, saya wajibkan adat di Aceh. Mulai hari ini, sambot linto barô, dara barô, saya wajibkan dengan payong kuneng." Uroe nyan mak lahé idang kuneng, payong kuneng. Uroe nyan phon geupeugét lé Laksamana Malahayati nyang peudong huköm nyan adalah adat buet, nyebut Laksamana Malahayati reusam di sama Laksamana Malahayati. Nyan, payong kuneng, lahé payong kuneng. Lôn peuhareuem sambot linto barô ngon payong mirah, ngon payong itam, payong ijo, lôn peuwajéb ngon payong kuneng. Nyan amanah Laksamana Malahayati. Payong ijo, sambot ulama. Payong itam, intat janazah u kuburan. Payong mirah, Trok Megawati sigoe-goe. Atawa Mualem. Payong mirah. Payong kunéng. Linto barô, ngon dara barô. Nyoe lôn amanah bak droeneuh mak. Nyan ureueng inong peudong gadang. Wahai bangsa Aceh, ini saya beri pengumuman. Saya beri nama kampung di Kutaraja. Kampung Peunayong. Geuboh nan gampông di Kutaraja saboh, Peunayong. Pakon geuboh nan Peunayong, geupeupayong putroe nyang timeng lé Laksamana Malahayati ngon payong kunéng. Geuboh nan gampông saboh, Peunayong. Peunayong. Geucok geupuwoe u istana. Óh trok istana geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Kenapa enggak datang Tuan Raja? Pakon hana geujak lakoe nyoe?" Geuklik mak putroe Cina, "Saya tidak punya suami, wahai Laksamana Malahayati. Lebih 90 suami saya, semuanya meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya." Astagfirullahaladzim. Leubeh 100, leubeh 90 droe peurumoh droe meninggal, iya, ketika bersetubuh dengan saya. Maka saya tidak punya suami. Kenapa, Tuan Putri? Ini rahasia, ya. Saya diangkat menjadi raja oleh ayah untuk silaturahmi dengan Laksamana Malahayati. Nenek saya takut saya putri tercantik negeri Cina. Ditakut nenek saya, saya diperkosa orang di Aceh. Dan nenek saya menganggap di Aceh ini banyak sihir-sihir. Maka nenek saya diam-diam dimasukkan mitra beracun dalam tubuh saya. Dari ujung kaki sampai ujung rambut, sampai sekarang masih ada dalam tubuh saya mitra beracun. Maka hana ureueng agam meusidroe nyang berani geumeuseuteuboh ngon lôn. Meunyoe geumeuseuteuboh, langsung maté. La ilaha illallah. Lam tuboh droen mantong, mantong hana ureueng agam jeuet meukawen. La ilaha illallah. Apakah saya masih ada jodoh, Laksamana? Insya Allah, berkat ulama Aceh, berkat negeri Aceh ini, jodoh kamu di Aceh ini, insya Allah. Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat, asalkan saya dapat jodoh di Aceh ini. Geupeutamong Islam lé Laksamana Malahayati, putroe nyang timeng, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Óh lheueh geutamong Islam putroe nyang timeng, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahayati geuboh nan Putroe Neng. Putroe Neng. Nyang keutrok u Aceh Putroe Neng meurumpok jodoh mak, geumeunikah ngon Teungku Syekh Udam, aneuk Abu Lam Peuneuen bunoe lam buku bunoe. Nyan gobnyan jeuet tawa bisa, maka Putroe Neng makam di Blang Tuphat Aceh Utara, makam Teungku Syekh Udam di Bukét Blang Tuphat. Nyan ban mak sejarah demi sejarah di Aceh. Le that-that keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Jinoe hai mak kadang-kadang di Aceh. Roh teukhém. Ilôn hai mak thon 72, thon 75 lôn tuan lôn teumucop di Batubara. Neutupat Batubara Tanjong Tiram. Ôk lôn Aek Kudok. Aek Kudok ôk lôn. Nah, preman kan jeuet keu teungku laju. Filem India mak tiep malam lôn nonton. Tiep malam. Filem Bobby, Aat Meri Sati, Baai Ko Badal Dalo, Geeta Mera Naam, Frank Chopra lôn turi mandum, Dev Anand lôn turi, Dharmendra lôn turi mandum, mak, Hema Malini lôn turi, thon 72 lôn Batubara. Watée malam boh budak jak-jak lam kota, tapi hana meuseurok buet. Pajan malém trok lôn woe keunoe ikheun teungku. Lawét hana lé teungku Banda Aceh ka meuninggai lam tsunami. Asal preman cit mak. Tapi preman jameun hai nyak jiôh that ngon preman-preman jinoe. Meucewek mantong hana saban meucewek jameun ngon jinoe teuh mak. I kamoe meucewek jameun beureujeih kon lagée meucewek jinoe, kamoe ngon surat jameun. Aneuk inong nyoe trok surat bak aneuk muda ka mudah-mudah bak ibalah. Trok 3 minggu beureuh teujeuet balah ihôi ngon-ngon. Dek, kajak u rumoh lôn saat treuk malam beuh. Ilôn Bang Him na geujok surat saboh keu lôn saboh. Macam haba lam surat pantôn geuboh Bang Him hanjeuet kubalah. Tulông bantu saat lôn. Pih bantu lingon. Di lôn hai mak, peuet boh jok surat lam inong saboh kuteujeuet balah. Na lôn meucewek jameun ngon Kartini dua lôn baru jih jameun. Peuet boh jok, lagak that-that kata-kata aneuk gadih jameun lam surat. Jok surat keu lôn saboh. Watée trok surat ka mupoh samalan, trok lilén crok ateueh haleue baca surat lhée jameun. Hanjeuet roh-roh gob teuka bocor rahsia. Ban lôn buka surat, subhanallah, kata-kata aneuk gadih zaman dulu mak. Indah sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah rambut sekarang empat, buah lasat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Nyan kata-kata. Di malam beungoh hai mak tan teungoh dibaca surat bak cewek. Lôn baca saboh nyan teuk meuneumpok kata-kata, "Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih?" Sigoe minggu mak hana pajoh bu, kamoe hana deuk mu. Nyan dum cewek jameun kamoe beureuji. Lôn baca saboh nyan teuk meuneumpok pantun, "Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih." Nyan sibuleuen kamoe hana kapajoh bu, mak troe mi kamoe. Nyan meucewek jameun kamoe. Di akhé surat na mak meureumpok pantun saboh teuk, tak Meulayu mantong teuingat ku. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan, sebelum tahu ayah dan ibu sih. Peuet boh jok surat lam inong, saboh ku teujeuet balah. Lagak that-that tulisan gadih jameun mak. Macam pantun diboh di lôn hana carông pantun, lôn balah saboh bèk malèe teungoh nèk inong lagèe jeuet droe lôn. Rokok kretek merek jih Samsu. Kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dikirim foto mak keu lôn seuôn gamba, tak Meulayu mantong kukubah lam moto. Nyan meucewek jameun. Meucewek jinoe kon lagèe nyan mak, oh, subhanallah. Ngon HP. Nya, HP penting donya akhirat. Penting donya akhirat. Nyoe jameun nyoe. Malam tuan dakwah di Caleu meuninggai Abu Panton tamong SMS lôn bri thèe. Malam tuan dakwah di Pucôk Tangse meuninggai Abuya Muhyiddin Wali lôn bri share bak pengunjung dakwah. Berangkat keudeh Banda Aceh, penting. Tapi HP zalim kelas kakap bang akhirat. Meunyoe HP nyoe dimat di teuntara dan polisi, teuntèe saja masalah keamanan. HP nyoe dimat di kontraktor masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geumat di teungku pengajian, di teungku pesantren masalah pengajian. Tapi meunyoe HP nyoe mat di pelacur, untuk apa sih? Kata dia. Na neuteupeue mak keupanjangan pelacur? Lôn lakèe mah mak bèk beungèh lôn kheun pelacur keu ureueng inong, sabab lé takheun keu ureueng agam cit mak, kon keu droe mantong. Karena keupanjangan pelacur pelayan lelaki curang. Keupanjangan daripada pelacur, pelayan lelaki curang. Meunyoe ureueng agam pih taboh nan pewacut, pelayan wanita curang. Maka watèe takheun keu ureueng inong pelacur karena kamoe-kamoe agam di dalam. Jadi meunyoe HP nyoe dimat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana trép lé keumah-mah. Beudôh ék abi geuseumeubeuet lam dayah. Meunyoe HP nyoe bak tangan aneuk-aneuk muda hana tanggong jaweueb. Ureueng inong na lakoe jeuet dipeugah bak gob hana lakoe. Ureueng agam hai mak jeuet keu peusulet ngon ureueng inong meusiplôh boh, 10 boh inong laén hai teupeue lé peurumoh awai. Nyan HP, tapi HP penting donya akhirat. Nyan ban mak meucewek jinoe. Pernah reukan lôn tuan mak sigoe dimeucewek di sampéng lôn di éh. Di SMS keu cowok, keu cewek di Medan. Telanjang cewek dinampakkan tubuh tubuhnya kepada si suami, si cowok ini. Si cowok berani menampakkan telanjangnya kepada cewek di Medan. Itu HP. Kaya that droeneuh peugöt rumoh permanen saboh mak tujoh boh kamba. Tubai bintéh kamba mak 10 inci. Pok loteng bintéh. Pintoe bak meureuboh hanjeuet tabuka. Bèk neupike-pike hana aneuk agam lam kamba. Na. Meunan si aneuk agam itamong lam kamba jai bèk neupike-pike hana aneuk gadih mak. Meupampang aneuk agam lam kamba dikalon ngon HP. Maka beudôh ék that neupeugöt rumoh. Jameun rumoh bintéh bleuet. Aleue trieng, ubong ôn, meusaboh agam tan itamong lam kamba. Geuboh nan rumoh jameun rumoh inong. Hana kamba. Rumoh Aceh tidak ada kamar, nyang na rumoh inong. Ramat, ramoe, rumoh inong, anyong bu, TV, crang ie. Rumoh Aceh. Rumoh jinoe, kamba si abang, kamba si kakak, kamba si adék, kamba tamu, kamba kèe dua ngon ma keuh. Tapi rata kamba itamong peulacur malam. Lam kamba aneuk inong, tiep malam itamong aneuk agam, rumoh tubai mak, meumiliar yum. Nyan rumoh jameun. Rumoh jameun mak rumoh Aceh. Geuboh nan rumoh inong, pakon geuboh rumoh inong? Hareuem aneuk muda éh rumoh lheueh sunat. Aneuk muda Aceh jameun kamoe hareuem éh rumoh meunyoe ka lheueh sunat wajéb éh meulasah. Maka aneuk muda jameun carông dalail khairat, carông zikir maulid, carông nada minta linto barô, kana di éh meulasah. Aneuk muda jinoe hana itupat lé meulasah, mak éh rumoh droe. Nyang ramé ureueng éh meunyoe na adék aneuk muda nyang lagak bacut, nyang ramé aneuk muda keunan rumoh nyan. Na peuingieng. Maka geuboh nan rumoh inong. Meunyoe aneuk muda jameun han item éh di meulasah, geutham lé Teungku Geuchik si Daud, han jeuet intat linto barô, jih kon peumuda gampông nyoe. Hana peuregola, hana éh meulasah. Nyan dum geuboh nan rumoh inong. Nyan dum beureukat rumoh Aceh, mak dan ayah. Maka le adat istiadat tapuwoe keumbali, mak dan Aceh. Budaya Aceh hana taturi lé. Pameran hai nyak kon budaya Aceh. PKA kon budaya Aceh. Teurimong linto bak geudong, walaupun leumo neusie 14 boh, kon budaya Aceh. Peugét palaminan duek dara barô ngon linto barô di leuen rumoh, kon budaya Aceh. Intat linto barô uroe, kon budaya Aceh. Budaya Aceh, teurimong linto barô lam rumoh walaupun rumoh jamoe. Kon di leuen. Intat linto barô uroe. Beuhebat that linto, hebat that dara barô. 25 juta neusewa peulamé, nyan beuneuteupeue kon budaya Aceh, tapi hana hareuem, bèk salah. Kon budaya Aceh. PKA ata ipeugét lé peumeurintah Aceh. Pameran kon budaya Aceh. Budaya dipeugét lé peumeurintah Aceh. Budaya Aceh memperingati Maulid. Zikir, khauri blang, khauri laôt, khauri glé, khauri peusunat aneuk miet, khauri ureueng meukawen. Budaya Aceh. Intat linto barô malam budaya Aceh. Ban trok linto barô mak dari Pidie geujak keunoe, dari Teugadeng geujak intat gampông geutanyoe. Oh, 11 malam trok linto barô, pakon deuh seumayang Isya geuintat linto barô. Aneuk muda gampông nyoe didong bak rumoh dara barô 100 meter jauh ngon rumoh. Ka trok lam Teugadeng, geudong meutabeng, aneuk muda sinoe ka idong meutabeng, preh linto barô. Meusaboh langkah han jeuet meugrak linto barô untuk tamong bak peulamé. Meunyoe hana cara bri saleuem. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak sikeulian, bak teungku nyang preh teurimong saja alaikum salam. Assalamualaikum syedara lôn ikhwanana, bandum seumua sineuk na nyang ikot Nabi. Meuadat-adat cit that geuyue dalam agama, bèk jeuet keu dawa syedara tanyoe saboh ma. Nyoe bungong jaroe hai teungku bak kamoe na, beuneuteurimong sineuk na ngon seunang até. Linto barô hai teungku ka kamoe ba, beuneuteurimong sineuk na ngon seunang até. Nyan saleuem ureueng Teugadeng. Dibeudôh aneuk muda gampông teuh gampông Naleueng, disambot saleuem indah that-that. Sunat saleuem bak teungku nyang jak sikeulian, bak kamoe nyang preh teurimong saja alaikum salam. Alaikum salam li ikhwanil hadirin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh goh. Hana bak puyôh teungku beuh iku lhèe dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan disambot saleuem aneuk muda gampông tanyoe indah that-that. Meuiseuk linto barô tujoh boh langkah. Kon trok peulamé. Watèe keuneuk trok dikeue rumoh dara barô, barô geubaca nazam saboh hai mak lé aneuk muda jameun tanda jih na jak beuet. Nabi Muhammad, Muhammad aneuk Abdullah, oh di nanggroe Meukah, ya Meukah asal nyang mula. Abdul Muttalib geusabet Hasyim nan ayah, Abdul Manaf di Meukah bandum seumua. Umi peulara Baginda Siti Halimah, oh Siti Aminah meutuwah nyang na ma poma. Kulét neuputéh peureuséh lagi hana ban, aneuk-aneuk nyang agam bangsawan lagi meurdehka. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhèe, wafeuet panghô lhèe jeuet balèe sikureueng nisa. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhèe, umur panghô lhèe meuteuntèe 63. Rasul 25 geuseubut dalam Quran, oh nama tuan nyan Sulaiman, Zulkifli, Musa, Adam dan Yunus, Saleh dan Syu'aib geuseubut, Idris ngon Hud, Daud, Lut dan Yahya, Isa, Nabi Ismail, neugaséh até nyang salim, oh Nabi Ibrahim, ya Halim nyang sie aneuk na, di Nabi Yusuf rupa samlakoe, dan na meusidroe di gobnyan nyang na ngon peusa, di Nabi Yakub, Yakub Yakub neumo hantom pri, ie mata hilé di Yakub sampai jeuet buta. Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, Rasul nyang karim, ya Halim ka sampoereuna. Ka na linto bak kirion. Dideungoe lé bak gampông nyoe naleueng, subhanallah. Na geujak beuet ureuëng nyan. Barô peuék linto barô rumoh ngon breueh padé. Nyan adat jameun nyan. Hase lé tapeugisa. Leubeh-leubeh lom mak, ileumé-ileumé Allah brat that-that mak. Nyoe di Indonesia kabeh gadôh na limong macam. Yang pertama, syurga di bawah telapak kaki ibu telah tiada. Aneuk-aneuk gadéh, aneuk-aneuk muda, bék ka harab-harab syeuruga di gaki ma keuh. Tiep uroe ka peungeut ma keuh ngon HP. Nyang ka hana lé. Yang kedua, jalan-jalan keselamatan bagi muda dan mudi telah ditutup. Seulamat iman, seulamat iman mak aneuk muda, aneuk gadéh, brat that-that seulamat iman. I kamoe le that meudrop ka mak di Kedah, di Ladong, Lam Puuek, padahai bak Seukée di Madinah pakai jilbab, meujilbab, pakaian trôk kaki, tapi jih lunte. Maka jalan-jalan keselamatan bagi kaum wanita dan anak muda telah tertutup. Yang keulhèe, jalan-jalan menuju kepada jalan Allah telah sempit ureuëng jak beuet. Leubeh cenderung neujak sikula aneuk leumo-leumo neuploh tanoh blang, meunyo nyan that jak beuet bak abi meusaboh kaméng hana mon. Malah mak teuh meuninggai lé 20 thon ubé inoe bak lawah bajrat, meusaboh manok gohlom teukauri. Tapi meunyo jak mé lunte keudeh u laôt menyambut buleuen suci Ramadhan, saboh kaméng peuet ibloe meulatang nyan. Jak u laôt menyambut bulan suci Ramadhan, saboh kaméng peuet ibloe. Ma ngon yah maté 20 thon meusaboh manok hana meukauri. Dum na meutuwah geutanyoe. Maka syurga di bawah tapak kaki ibu telah tiada. Jalan-jalan menuju kepada jalan Allah telah sempit. Ureuëng jak beuet. Yang keupeuet, yang kelima, lampu-lampu penerang menuju kepada jalan Allah telah dimatikan. Ulama barosa bala geucok sidroe ayah sôb, ayah sôb, gurée lôn tuan. Tu sôb. Lôn tuan teumeukalon Teungku Balée Abi, Abu Muhammad Saleh, ayah Abu Nazis, lôn tuan teumeuduek ngon beliau. Peurumoh Teungku Balée Umi Halimah, keuluwarga Abi Hanafiah Samalanga. Meunikah Teungku Balée Abu Hasbalah ngon Umi Halimah, melahirkan satu orang putra, tiga perempuan. Nyang saboh teuk Abu Abdullah bak mi di Lheueh, Pocut Rahabib. Meunikah Abu Muhammad Saleh ngon Umi Halimah, lahé nyang peutama Umi Habsah, mak Walid Marzuki Jakarta. Lheueh lahé Mi Habsah, lahé Abu Abdul Aziz Samalanga. Lheueh lahé Abu Abdul Aziz, lahé Teungku Cut Safiah, mak Ayah Sop. Nyang keupeuet lahé Teungku Cut Zainab, peurumoh Teungku Diyaudin, nyan keuh nyan gurée lôn tuan. Lakoe gobnyan Teungku Diyaudin, nyan gurée lôn tuan Daud Putra. Ayah Sop, sidroe ulama besar, geujak beuet trok Meukah. Dan Ayah Sop geuteumeung bangon rumoh duafa 100 boh kepada fakir miskin dengan diam-diam. Maka beliau carông pane péng, wallahu a'lam. Ayah Sop na amatir radio bak teumpat beuet. Ayah Sop keuluwarga Abi Hanafiah. Pesantren Mudi Mesra Samalanga, masa Iskandar Muda geubangon saboh meuseujid geubunan Meuseujid Raya Samalanga, singkatan Mesra. Mesra Meuseujid Raya. Nyan ka mulai beuet Samalanga nyan. Meularut-larut, meularut-larut dayah nyan rhot bak Syekh Idris. Abi Hanafiah Abi geubeuet bak Syekh Idris. Syekh Idris. Ka malém Abi Hanafiah geubeuet bak Syekh Idris. Geulakée idhin Abi Hanafiah. "Abi, neubri idhin keu lôn jak tamah iéleumé Meukah." "Silakan Hanafiah. Tapi gata tawoe lom keunoe." Geubeudôh Abi Hanafiah geujak beuet keudeh Meukah. Bak soe geubeuet? Bak Said Ahmad Abu Bakar Syafa. Said Ahmad Abu Bakar Syafa, gurée Abi Hanafiah. Meulikot Abi Hanafiah jak beuet di Meukah, geucok aneuk batée lhée aneuk lé Syekh Idris nyan, geureugam, geumeudoa. Doa nyan hemat ngon tak jinoe mantong tarasakan lé geutanyoe. "Ya Allah, neupeulahé saboh aneuk keu lôn nyang agam beujeuet keu ulama akhirat. Jeuet pimpin dayah nyoe teukeudi hana lé lôn. Nyang keudua, ya Allah, neupeulahé saboh aneuk keu lôn nyang agam beujeuet keu ulama donya, beujeuet keu DPR, beujeuet keu bupati, beujeuet keu camat, beujeuet keu peumimpin. Ulama donya, ulama tapi muphom ileumèe donya. Peunteng that-that dalam Aceh. Maka mudah-mudahan sahabat geutanyoe, insya Allah, nyan akan talanjutkan di Aceh. Tapi mudah-mudahan kepada minyak cara. Nah. Nyang keulhèe, ya Allah, neupeulahé saboh teuk aneuk batèe keuneulheueh, neupeulahé sidroe ulama rot ureueng inong. Nyak jeuet jipeubuet ureueng inong. Sabab ureueng inong han sempurna geubeuet bak ureueng agam, meunyoe geulilah lé Abi masalah, masalah rumoh tangga han habéh mak. Malèe geubi. Neuneuk tanyong han teujeuet, neupeulahé saboh ulama ureueng inong. Ban lhèe geuteurimong doa Allah. Doa Syekh Idris. Lahé peutama ulama akhirat geuboh nan Syekh Syihabuddin. Syekh Syihabuddin. Beliau lam bangun dayah Mudi Mesra sampai keu jinoe. Syekh Syihabuddin lahé saboh aneuk nyang agam, Teungku Badruddin, ayah Tun Masrul PTP 1 Langsa. Lahé Teungku Syekh, nyang ulama donya, ulama akhirat, geupimpin dayah, baru lahé ulama donya. Geuboh nan Syekh Abdul Hamid, lôn tuan teumeung kalon Abi Abu Hamid, Ayah Hamid, lôn teumeung kalon lôn mantong Teungku Amin. Ayah Amin. Nyan ulama donya. Gobnyan ulama tapi lam pemerintahan. Dakwah hai teubiet Suraidin mak. Hebat that-that, Syekh Abdul Hamid pidato dan raya panyang ureueng. Dari Syekh Abdul Hamid ulama donya lahé aneuk phon Farhan Hamid, Jakarta. Nyang keudua Humam Abdul Hamid. Nyan po dayah Samalanga ya. Nyang keulhèe Muntasir Hamid, nyang tinggai di empat di Ulèe Karing. Nyan aneuk ulama donya, maka jeuet keu DPR, DPR RI. Jeuet keu, maka wali nanggroe geucalon gubernur pertama, Humam Abdul Hamid. Tanyoe bangai, wali muphom. Meusyik gatéh ngon Bawandi watèe nyan meulawan meunang Bawandi. Talo Humam Abdul Hamid, wakil Malik Radin. Wali muphom ulama, keu pemimpin Aceh, nyan peubuet peugöt phon nanggroe Aceh. Peue adat istiadat. Tapi hana geuidin lé Allah. Alheuh nyan lahé sidroe teuk ulama ureueng inong geuboh nan Umi Hajah Juwairiyah. Ulama mak ureueng inong Umi Hajah Juwairiyah. Droeneuh mak beujeuet nafai. Abi Hanafiah ka malém geubeuet di Meukah geuwoe Samalanga. Ubena ileumèe bak tuboh Said Abu Bakar Syafa' jitamong lam tuboh Abi Hanafiah geupuwoe Samalanga. Geukalon lé Syekh Syihabuddin, alhamdulillah, Hanafiah, wajah berseri-seri ulama besar. Adék lôn saboh nyang teuleuet, Hajah Juwairiyah juga seorang ulama, hana lôn pun hana lôn bi jodoh keucuali lôn preh Hanafiah. Geupeunikah Abi Hanafiah ngon Umi Hajah Juwairiyah lé Syekh Syihabuddin. Lahé aneuk peutama agam geuboh nan Jalaluddin nyang geukheun gurèe Jala ayah Tuan Walid Nung. Nyang keudua lahé Umi Hajah Fatimah, peurumoh Abon Abdul Latif, mertua Walid Hasanon. Nyang keulhèe Teungku Nurdin Badruddin, ayah Tu Abbas nyang cipta kaligrafi di Mesir pertama. Itulah, Tu ayah, apa, Teungku Badruddin, ayah daripada Tu Abbas nyang peugöt kaligrafi Mesir pertama. Bukon rot pemerintahan, rot ulama. Nyang teuleuet lahé Umi Aisyah mak Tu Bulkhaini, ketua umum Partai PAS. Nyan ban dayah Mudi Samalanga nyan. Abu Wahab Seulimeum gurèe geuphon Syekh Ibrahim, yah gubernur Aceh Majid Ibrahim. Ka malém geubeuet bak Abu Ibrahim. Ho ka gata nyak Wahab, ka sép ileumèe leubeh gata jak cok Samalanga. Thôn 1934 geubeudôh Abu Wahab geujak beuet bak Abi Hanafiah 10 thôn. Lagèe teupeusoh ileumèe bak Abi Hanafiah lam tuboh Abu Wahab Seulimeum. Thôn 1944 geukheun lé Abu Hanafiah. Ka jeuet neuwoe Teungku Seulimeum neupeudong dayah saboh di Aceh Rayeuk. Jeuet lôn pulang keunang-keunangan bak lôn dua droe ureueng. Nyang laén dicok bak Abu Caleue atau Abu Teungku, dicok bak Teungku Suman Kuta Krueng, dicok bak Abdul Aziz. Isinan keudroe lôn pulang dua droe ureueng, ulama rot ureueng inong sidroe, ulama ureueng agam jeuet lôn pulang tarekat Syattariyah. Ulama ureueng inong Ummi Muslimah mak Walid Nu, ulama ureueng agam Abu Wahab Seulimeum geupulang tarekat Syattariyah. Mak Walid Nu, Ummi Muslimah mak ulama besar, hai mak meutuwah ureueng inong, subhanallah. Nyan geupulang tarekat Syattariyah lé Abi Hanafiah. Mumat jaroe Abi Hanafiah ngon Abu Wahab. Lôn seubot nama droe Teungku Seulimeum, Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Mursyid, Asy-Syaikhuna Teungku Haji Abdul Wahab bin Abbas bin Said Al-Hadrami. Nyan hai nyak titel Abu Wahab Seulimeum, gurée Abi. Gurée Abi, ya, gurée. Titel Al-Hadrami dari nanggroe Hadratul Maut, dasar Abu Wahab. Nyan ulama Aceh. Nyang keujeuet hai mak tapeugah memperingati Maulid jinoe terkait ngon ulama Aceh. Nyan ata amanah ulama Aceh, bék kapeuhareuem hai meutuah. Bék kapeuhareuem. Nyang keujeuet mak biôh tu lôn tuan tamah mak beukana dakwah lôn tuan malam singoh Abi di Nisam. Lôn tuan jinoe beurangkat u Panton Labu. Dari Panton Labu singoh beureuh lôn tuan balek u Nisam, dari Nisam lam singoh lôn tuan keudeh u Bagok, dari Bagok keudeh u Calang Aceh Jaya, aléh ék trok hom. Maka ka panyang bacut lôn peugah haba ngon droe mak, tapi lôn tamah duek treuk mak beuh, nyak na keusempurnaan Maulid. Lam kitab Janah jilid 3 bék na salah Abi teuingat lôn tuan. Kata-kata sidroe ulama, nama ulama, Aléh Sayuti ka tuwoe lôn tuan. Lôn peugah mantong lagée teuingat lôn tuan. Aléh lam kitab Janah jilid 3, geupeugah lam kitab Janah jilid 3, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'atsallahu yaumal qiyamah," ka tuwoe lôn tuan. Kadang-kadang mulai phon habéh teuingat lôn Abi ka, ka jeuet cit. Soe mantong nyang ijak keumeuntar bunoe uroe jak halo-halo lam gampông. Na jak halo-halo bunoe mak. Soe mantong ijak keumeuntar jak halo-halo, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di tempat kami, kami adakan dakwah memperingati Maulid. Nyan lam kitab Janah. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan. Na peugah Maulid bunoe uroe. Nah. Wa aghla makanan, menyediakan tempat. Neupeugét peuntas lagée ngon lagak, neutrek tenda keurinong. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan, neuundang lôn tuan keunoe. Neudong teupeudiyeu neupeugah bah lahé Nabi. Ubena geubri phala keu panitia, keu droeneuh keu lôn nyang droeneuh deungoe dakwah, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannati na'im. Uroe akhirat, watée geubangkét lé Allah singoh uroe akhirat, akan geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat dan ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Dumnan le phala mak neupeugét mulod, ya deungoe dakwah mulod dumnan le phala. Nyan Maulid mak, brat that. Ilôn tuan teuingat mak teuakhé dakwah lôn tuan, na sidroe aneuk muda di nanggroe Baghdad. Hana lé yah ka meuninggai, tinggai mak cukôp tuha. Ukoran tuha mak aneuk muda nyan, hai mak hai geutreun lé umong geucok seubayang meungon bak deue. Na aneuk muda, sidroe aneuk muda nyang cukôp ganteng aneuk muda nyan. Lagak that-that aneuk muda Baghdad. Dan seorang penyanyi lagak that-that suara aneuk muda nyan watée meulagu. Tapi hana jiteupeue keunan utang se, hai mak jih aneuk muda ganteng deungon peue hantom teubiet jaga mak hana teucok seubayang. Watée jimeunyanyi aneuk muda nyan cukôp lagak suara jih peunyanyi, tapi hana jiteupeue mak lé awak sigli jih lagak that suara meunyanyi. Hantom jiteubiet-teubiet seulama tuha mak dijaga mak hana soe cok seumayang. Bak uroe nyan dikheun lé aneuk muda nyan, "Mak, neubri idin mak lôn keulileng-keulileng kota Baghdad ngon guda. Guda ngieng ka teulông hantom kubaba lé laba nyoe." "Bèk kajak lé aneuk, uroe ka poh 5 han ka teumeucok seumayang mak, eunteuk paki ka toe that paki ka toe that meugreb, cok seumayang mak. Nyoe trok ka balek jeuet neuk kajak siat." Geubri idin lé mak jak keulileng-keulileng ngon guda. Dicok teuk guda nyan lé aneuk muda, dipacu kuda cukôp keuncang. Watèe dipacu kuda aneuk muda nyan mak dimeulagu-lagu ateueh guda. Lagu nyang dikheun nyan dalam bahasa Arab. Watèe terjemah dalam bahasa Indonesia lagèe lôn tuan kheun jinoe lagu kheun, kana lagak that-that peue lagu dikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan dikheun lagu lé aneuk muda teungoh pacu kuda, keuteuprop, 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 keuncang that mak diplueng kuda. Rupanya guda aneuk muda lewat keu rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan mak sidroe raja, aneuk tok cuma satu anaknya, gadis cantik yang cukup cantik. Umurnya 7 tahun. Aneuk Khalifah Malik Marwan. Aneuk muda teungoh dipacu kuda dimeulagu-lagu, aneuk Khalifah Malik Marwan diteubiet bak pintoe geureubang dikoh jalan, krung digeulhô lé kuda. Meukeuprek-keuprek aneuk gadih Khalifah Malik Marwan meuninggai ateueh jalan. Dikalon lé intel Khalifah Pang Tôb. Siapa itu? Itu tuan putri yang meninggal itu. Dilapor bak raja, "Khalifah, mohon maaf tuan berbicara, silakan." Tuan putri rasa-rasa meninggal dunia di jalan, tuan. Kenapa? Ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya ditabrak tuan putri, tuan. Astagfirullahaladzim. Tolong bawa anak muda ke tempat saya ini. Dicok aneuk dimé bak Khalifah Malik Marwan. Beutôi kah nyang peupok nyang gilhô aneuk lôn kuda? Benar, Khalifah. Mohon maaf, Khalifah hana sengaja. Tuan putri geukoh jalan lam cepat lôn tuan, han teupat lôn rem kuda. Kuda hana dikalon tuan putri koh jalan. Mohon maaf, tuan. Geujaweueb lé Khalifah Malik Marwan, di negeri Baghdad tidak ada hukum yang bernama maaf. Yang ada hukum kisas. Bagaimana kisas, tuan? Kisas nyawa bayar dengan nyawa. Teudong aneuk muda nyan. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk gadih lôn, singoh kutanom kah, na kadeungoe? Teubayang keu mak. Neuk, bèk trép ka balek, hana soe cok seumayang mak, neuk beuh. Hana trép mak sigoe keulileng lôn balek lôn cok seumayang droeneuh. Khalifah, neubri idin lé yoh bak mak siat. Lôn meurumpok ngon mak lôn balek lom. Hanjeuet, kaplueng. Han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Di sampéng Khalifah Malik Marwan mak, na geudong sidroe ulama bak surah jinoe abi geutanyoe geudong sampéng. Geupeurati wajah aneuk muda. Nyoe aneuk muda walaupun keutakutan tapi jujur, wajah-wajah jujur. Idroeneuh turi mak wajah jujur, tapi wajah hana jujur. Miseue na wajah hana jujur neuturi walaupun hana trok bak teuma hana kalon beureukat, wajah jih neuturi. Miseue teungoh neuduek-duek i rumoh, sidroe wan. Trok saboh aneuk muda, ipeuplueng honda trail bicah keuneuk pot. Rrrr, keu droeneuh keunan. Oh, ban keunan nyan. Pane aneuk muda pungo nyoe. Luweue bukah batu, oh, di boh idong kumang-kumang ucok di ôk hana meuseukot nyoe, jak priek keu aneuk muda nyan. Perampok nyan, neuturi wajah hana jujur. Ataupun seubalek jih trok wajah jujur. Na aneuk muda gampông nyoe jak beuet Samalanga 15 thon hana iwoe-woe. Iwoe ijak bak droe nyoe. Hana ipakèk keupiah, hana ipakèk jakrong, isok leubeue lé bajèe bloe. Ijak bak droe nyoe. Assalamualaikum, Mi Wa. Alaikumsalam. Soe po aneuk nyoe lagèe kuturi, tapi bibi Mariah droe ku nyan. Meunyoe talak, talak i Daud. Meunyoe nèk mak Daud droe, pane kah nyan? Yeh, mawa han trui lé lôn. Pat trok keuh, jak beuet beureukat Samalanga. Nyoe nèk Ramulah kah? Han trui lé mak, nyoe Ramulah. Alah, hai po meutuwah aneuk kumun ku lagèe. Patôt keu wajah kah walaupun hana kèk keupiah, wajah kah wajah dayah meutuwah. Taturi wajah jujur mak. Nyang keujeuet tanyoe han jeuet tapeuteungku-teungku droe teuma. Sidroe teungku jeuet geupeupreman-preman droe. Peue nyoe preman brat bak geupeuteungku-teungku droe geuh. Nyan, tujoh boh ayat tapai putéh ôk bak ulèe teuh. Nyan kan? Sidroe ureueng waras jeuet geupeupungo-pungo droe geuh. Tapi meunyoe ureueng pungo brat bak peuwaras-waras droe geuh. Kalon lé muncik meusingoh nyoe aneuk muda nyoe jujur. Khalifah neubri idin that aneuk muda nyoe jak woe bak mak singoh balek keunoe. Han jeuet diplueng. Khalifah. Meunyoe aneuk muda nyan singoh beungoh hai balek bak tuan khalifah, takue lôn neukoh. Geumeusumpah Imum Syiek, kana kalon wajah jujur. Meunyoe aneuk muda nyan singoh beungoh hana balek keunoe, takue lôn neukoh. Beutôi, beutôi. Aneuk muda, jaweueb. Singoh poh 10 hana trok ka balek. Nyoe Imum Syiek meuseujid kukoh takue. Na kadeungoe? Na khalifah. Dipacu kuda diwoe bak mak leupah mugreb trok. Mak ka geu-eu rumoh hana soe cok seumbahyang. Ban geudeungoe su aneuk ka trok woe kru seumangat meutuwah ka trok ka woe. Pakon neuk teulat that ka woe, musibah mak. Peue musibah neuk? Hana lôn sangka mak, bak diplueng kuda, tuan putri neuk khalifah Malik Marwan dikoh jalan digeulhô lé kuda geutanyoe mak. Astaghfirullahalazim, aneuk raja teugeulhô. Na meuninggai neuk, meuninggai langsong mak ateueh jalan. La ilaha illallah. Man kah hana geudrop neuk, lôn ka geudrop mak. Meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe. Geutanggong lôn lé Imum Syiek meuseujid mak bunoe sideh, ena neuk geutanggong ka. Mak, bèk weueh neubeuh. Lôn hana kubalek bak Khalifah Malik Marwan singoh poh 10. Eh, mungcik meusi keukoh takue geulantoe lôn, mak, eh. Mangat that mak geujaweueb lé mak aneuk muda nyan. Kareuna nyang jaweueb iman. Neuk, singoh bèk teulat neuk beuh kabalek bak Khalifah Malik Marwan, meunyoe poh 10 yôh poh 8 beukatok kah neuk keudeh beuh. Bèk gara-gara geutanyoe putôh takue gob meutuwah. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Sang na, meunyoe mak geutanyoe han meunan geujaweueb. Adak mak lôn han cit. Pakon neuk teulat that kawoe musibah mak. Peue musibah neuk, bak leumé Honda Banda Aceh hana lôn kalon neuk gubernur dikoh jalan teupok neuk gubernur. Astagfirullahalazim, kamé Honda barangkaho. Na meuninggai, meuninggai langsong mak jalan mak, mak jam inan. La ilaha illallah, man kah na geudrop. Lôn ka geudrop mak di gubernur. Meunyoe ka geudrop kiban kawoe keunoe geutanggong lôn lé Muncik Meuti Raya Ustaz Azman. Ena neuk geutanggong kah. Singoh beungoh lôn hana kubalek u Banda Aceh, nyang Muncik Meuti geukoh takue di raja geulantoe lôn mak. Kiban deungon geujaweueb mak geutanyoe. Alah aneuk meutuwah hana kutu'oh peugah lé. Sok mok kudeungoh haba kah. Nyan padé bijéh na peuet boh empan teuh ka bloe, ka peubloe keu Idris Meulayu ju padé. Peuet boh empan. Nyan tuban bak punyueng adoe bang kubloe 2 gram siteungoh beurota yum u. Ka lakée bak adoe kah ka beurangkat keudeh u Brunei Meulayu ka preh 300 keudeh u Idi Rayeuk ka peuleueh droe teungoh beungoh. Kana di Idi Rayeuk na kapai jak Malaya lusa beutôi kah neuk Malaya lé hana kutu'oh peugah. Man paki mak Muncik Meuti jih. Bèk ka pike lé Muncik Meuti gét that-that neuk bak meuninggai geuh nyan geuwoe bak Allah pahala syahid neuk meutuwah. Nah, pahala syahid nyang bak geutanggong nyawöng kah, habéh nyawöng doh pahala syahid. Sang meunyoe mak geutanyoe lagée nyan. Adak mak lôn lagée nyan cit. Tapi mak aneuk muda nyan singoh laju balek neuk bèk teulat, bèk gara-gara tanyoe putôh takue gob. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh lheueh seumayang suboh dicom tu'ôt mak. Mak, neupeuamphon dosa lôn mak beuh. Hana dosa neuk kah meubacut. Ubé noe brôk ulée geukeubah lé yah hana ka teubiet saho ka jaga mak ka cok seumayang Maghrib keu mak. Hana dosa neuk. Neumeudoa mak keu lôn, jak neuk beuseulamat. Beuseulamat mak poh 10 koh takue treuk. Beuseulamat iman keuneuk. Gét mak. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé lôn meudoa keu gata meutuwah. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé tanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka sagoe poma beurangkat neuk uroe ka teulat. Aneuk muda nyan mak diteubiet luwa rumoh, didong di halaman rumoh keu barat sampéng guda-guda ka siap, mak geudong bak ateueh rumoh. Dibaca saboh doa. Doa nyan meunyoe salah eunteuk tanyong bak abi, lam kitab Jannah abi bèk salah. Peue doa dibaca lé muda nyan? "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklé masalah lôn nyoe, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, lazim ateueh lôn, lazim ateueh a'mal walimah, lôn peugét pesta khanduri di rumoh ngon mak lôn, lôn khanduri ala kadar, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa aneuk muda. Dibeudôh aneuk muda dipacu kuda bak Khalifah Malik Marwan mak. Khalifah Malik Marwan poh 10 malam peudeueng bak jaroe. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyoe langsong kukoh takue. Weueh that até keuranjang aneuk kosong. Bajée aneuk meulipat na soe pakai. Aneuk lôn saboh tok digilhô lé kuda jih, jinoe kukoh takue. Reuncana Khalifah Malik Marwan. Poh 10 beungoh aneuk muda trok bak Khalifah. Khalifah, tu aneuk muda keumarin dah balek. Dah balek dia. Suruh bawa ke istana. Icok aneuk muda dimé bak istana Khalifah Malik Marwan. Khalifah Malik Marwan geudong bak pintoe rumoh mak peudeueng bak jaroe. Kon koh takue laju mak. Na huköm di Mekah teuteuntu meupeue uroe, meupeue jeuem, meusoe tukang koh. Khalifah Malik Marwan peudeueng bak jaroe. Óh ban trok dikeue Khalifah Malik Marwan, langsong Allah tulông aneuk muda nyan, geubalek wajah aneuk muda nyan. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Óh ban geukalon lé Khalifah Malik Marwan aneuk muda trok wajah aneuk gadih. Ya Allah, subhanallah. Salah pandangan mata lôn, wajah aneuk muda, wajah aneuk gadih saya meninggal kemarin, ya Allah. Rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan, geucok aneuk muda mak geugapék geupeutamong dalam, geupeuduek bak teumpat istana droe geuduek. Aneuk muda, duek neuh. Pajoh neuh bu beutroe keupada aneuk muda. Hadang kulkas na boh-boh naga ka pajoh tai keubah lé mak. Nyan sie-sie manok panggang geulantoe lôn pajoh ka pajoh babeh aneuk muda. Lam até aneuk muda nyoe peue meunoe cara koh takue. Sigohlom geukoh takue, pajoh pat leupah tangoh lagèe tangoh ureueng teueng poh 10 koh takue lam até aneuk muda nyan. Alheueh aneuk muda nyan dipajoh khanduri mak. Khalifah Malik Wan geuduek sampéng geugeusok bahu, "Aneuk muda, na peue lôn keuneuk tanyong?" "Gèt Khalifah." "Peudoa neuk keu amai singoh ubah watèe lôn ka leungkah." "La Khalifah, tidak ada saya membaca satu doa pun yang berbentuk pelik pandangan. Lôn hana lôn amai meusaboh doa." "Na, pakon lôn watèe kukalon kah, rupa kah lagèe rupa aneuk gadih lôn pakon? Hana lôn amai meusaboh doa, wahai Khalifah, demi Allah. Nyang na lôn mohon doa kepada Allah." "Oh, doa apa kau baca?" "Na lôn mohon doa kepada Allah." Geutarek polpen lam kantong Khalifah Malik Marwan. Geucok siuroe keureutah geucatet doa aneuk muda, ci kheun aneuk muda peudoa. "In khala sami Allah min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi." Jika Allah geupeuklén masalah lôn Khalifah, neupeuampon dosa lôn Khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn, a'mal walimah, laziman, lazim ateueh a'mal walimah. Lôn peugöt khanduri ala kadar lôn niet keu uroe lahé Nabi Khalifah, nyan doa lôn baca. Nyan doa aneuk muda ka baca, ya Khalifah. Meutrok-trok mata Khalifah Malik Marwan mak. Ya Allah, ya Tuhanku, gohlom na sidroe manusia nanggroe Baghdad dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah, keucuali aneuk muda nyoe dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah. Ya Rasulullah, neuteurimong tuboh lôn dipeugala aneuk muda, hana deh koh takue aneuk muda nyan. Meutrok-trok mata Khalifah Malik Marwan mak, meuraba-raba jaroe bak kantong bajèe jubah, bak surah geutanyoe geutarek péng 10 juta, geujok keu aneuk muda, "Aneuk muda, nyoe pat péng neuh 10 juta, jak woe jak khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata ka aneuk muda lantoe aneuk gadih lôn meuninggai baroe." Dumnan mak geupeuampon dosa lé Khalifah Malik Marwan kareuna diniet keu uroe lahé Nabi, geupeuampon dosa hana deh koh takue mak. Seurasa-rasa geukheun lé Khalifah Malik Marwan, "Aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta, upah gilhôi aneuk gadih kèe ngon guda kah baroe." Seurasa-rasa meunan. Nyan dum le tapeugöt pahala memperingati Maulid mak, le that-that pahala. Tapi beu-ikhlas, hai mak, hana ikhlas hana geuteurimong lé Allah. Bèk ban khanduri Maulid ka dawa ngon lakoe, hai bayeue meuh kèe lé, tanun ka lheueh simanyam. Khanduri Maulid beureuji. Kali nyoe kutem bi simanyam teuk, tem meusumpah lé buleuen neubayeue, nyan hana peukhanduri. Hana peukhanduri. Beu-ikhlas ni mak, walaupun ata tagom nyang mutang that keudeh-keudeh dang koh padé blang. Meunyoe hana ikhlas mak, donya kon meunumpok bala. Ka lheueh keujadian sigoe droeneuh mak, biôh teuk lôn tuan sama. Na sidroe ureueng bak gampông lôn tuan, ureueng inong geukheun bak lakoe, "Ho na bu, oh, nyoe na kupeugah padum kulakèe mah, bèk neumè-mè lé jamé keunoe rumoh beuh." Nyang kon-kon ni gata pakon? Bèk cit lé. Boh iték lôn 25 boh keuneuk kumasen, tinggai 20 boh treuk, tinggai 10 boh treuk, abéh kubi-bi bu jamé tiep uroe jamé droe. Pane jamé trok keunoe dum. Meuh ka hana kuundang imak. Kon masalah ijak jamé, ijak bèk na peutaba bu, hana lé boh iték kèe tuyôh tinggai 10 boh treuk keuneuk kumasen. Oh, ka jeuem ka tapeugah lagèe nyan. Rupanya hai mak deungon teukeudi Allah seupôt nyan trok jamé lom karab mugreb. Bak rumoh nyan. "Assalamualaikum, Apa." "Waalaikumsalam." "Oh, nyak Arun lagoe. Pane tawoe?" "Pane di Apa, kuseutôt leumo lhèe uroe ka leumo keumamah hana iwoe-woe leumo agam malèe ho ka lhèe kai seutôt awak inong hana kuteupeu. Leumo, leumo keumamah. Man peue taseutôt keunoe bak lôn, pane leumo bak rumoh lôn." "Kon Apa, ka na karab mugreb, kuat seubayang sa keunoe." "Oh, tamong seubayang aju. Tamong pat tikam salah." Geuhôi peurumoh ho tamong. Tatamah breuh dua aneuk dapu, sayang si Harun jiôh that ija, ya seutôt leumo bak iwoe tu. Alah, hai po talah beuh ka abéh boh iték kèe hana lé. Ban lé kupeugah meuteungoh nyoe bèk kubi jamé ka trok lom, trok lom. Geucok boh iték lhèe boh teuk mak geureuboh tu dapu. Sira geureuboh boh iték peurumoh meukeunong-keunong igoe han ubah lé lakoe kèe, teukeulangèe sabe akai igoe. Hana ikhlas khanduri kèe nyang lagèe nyan, geureuboh boh iték. Teungoh geureuboh boh iték ka lheueh sibak mugreb lakoe ka geubeudôh geuduek plueng maté lampu. Ban maté lampu geubeudôh laju peurumoh bak lakoe geuduek geumat bak klé pruet lakoe meugeuwéng. Sira geuwéng klé pruet lakoe sira geusah bak geupunyueng. Ka lheueh kupeugah bak droeneuh bunoe han kumè jamé lé ka abéh boh iték kèe lhèe boh teuk. Geukeuréng geuwéng klé pruet lakoe. Aneuk beudôh geuduek lam dapu, pluek hu lampu. Ban hu lampu geukheun lé jamé. "Apa? Kujak woe beuh. Bèk lé tawoe bu ka ipeuduek lé mak. Bèk Apa ka troe hana peue-peue. Hana peue nyan ka lheueh kupajoh bu." Geutreun nibak bagah jamé nyang geuwoe geuwéng teungoh geuplueng teungoh. Meulikot jamé woe geukheun lé peurumoh geuh. Nyan na neurasa kuwéng bak klé pruet gata sakét até peue keudroe. Ka abéh boh iték kèe. Pajan tawéng klé pruet. Hai jak nyoe kukab igoe-igoe kuwéng hana neuthèe. Taeu teumeu'en na. Man teupo klé pruet kuwéng. Klé pruet si Harun tawéng gata jamé nyan. Nyan, patot keu iwoe sarui han tem peujah bu lakée idin jak woe lôn beungéh. Oh, man kan droeneuh duek pane lheueh seumayang maghrib maté lampu tuka teumpat duek, diduek sarun keunan, kuduek kée keunoe nyang taweng keu lé pruet nyoe siarun gata malée kée keu nyan. Keuneuk weng keu lé pruet lakoe roh weng keu lé pruet jamé abi. Geubalek-balek peurumoh geuklik nyoe kon gata nyang malée kée malée. Bak keudè Ma Daud meusiroh kujayé kupi lé. Rukok-rukok kupi-kupi keunoe puwoe. Geuyok-yok droe peurumoh lé kutata lé potolah, teumpat keuneuk taweng keu lé pruet droeneuh. Meukeupeu lom mah. Nyang keujeuet hai mah meunyoe hana ikhlas khauri donya kon geubri bala lé Allah. Beu-ikhlas neuh khauri mulod keu Nabi nyang geubri pahala lé Allah mah beuh. Nyoe amanah bak droeneuh. Maka talakée doa bak Allah, ya Allah Rabbi, kamoe neubi beureuh lam taat. Beupanyang umu bapak peumimpin ureuëng nyang yakin lam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bék kong lagée di Arab. Neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim bi Abu Lahab. Huköm beuadé keu nyang gasien keu Teungku Hakim, huköm beuteupat. Keu anggota DPR dalam nagri neubri Rabbi beugeungieng rakyat, beugeun akidah Bapak Gubernur bék beusatu camah ngon rakyat. Ya Allah ya Rabbi, teuntra polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku beusapeue pakat. Ya Allah ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri beujeuet keu ubat, keu Presiden lam RI neubri Rabbi bék roh jeungkat, keu Meuntroe Malik Paduka Wali neubri Rabbi keu pikeran geubeusehat, bék jaga damé Helsinki lôn deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakée keudeh bak Rabbi damé Helsinki bék lé digugat, keu Gubernur Aceh beserta wakil neubri Rabbi beujeuet keu ubat akan datang. Ya Allah Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat, bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat keupada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bék geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi neubri Rabbi beuteutem pakai jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi neubri Rabbi syeuruga teumpat. Enoe mantong meupeurantri Maulid mak meulayeue neuleueng jaroe teubaca doa baca kepada Allah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب.